and all my dear friends, including our parents and guests. So myself, Amit Kumar Singh, a student of Bokolia English Higher Secondary School, passed out this year with a percentage of 81.8, with three letters in alternative English, mathematics and chemistry. I thank my teachers for their strong support and their hard work towards us. And I also thank our principal sir, who always helped us in many different ways, like in practical labs. He never made us feel that something is lacking. He made the presence of everything. And now I even, also importantly, I want to thank my parents who always stood with me in my entire journey. And for my juniors, I would like to say, stay focused, consistency, and prepare your preparation, make your preparation great. And we have great expectations from you all. Thank you. Good morning, Honorable Principal Sir, respected teachers, my dear friends, and all the guests who are present today. My name is Darsing Terangpi, and I studied at Bokolia English Medium Higher Secondary School, and I secured 85.8% in my HS result this year, and I secured five letters, that is in Open English, General English, Mathematics, Physics, and Biology. First of all, I want to thank my teachers and all for giving us all the facilities, for teaching us very well. They used to teach us in a way that they used to connect our lessons, and we used to feel the lessons, and like, we are able to understand and we are able to make the solutions and all by ourselves, and due to the help of teachers. So it is due to teachers, and I want to thank my principal sir, Mr. Rupsing Ingti, for giving us this opportunity to study in Bokolia itself for science stream. And we are also thankful that we are able to do all the laboratories and all the practicals without any, like, delays and all. We are able to do chemistry practicals, physics practicals, and all the biology practicals, because the teachers were, like, very good, and we are able to do the practicals very well. And lastly, I want to thank my parents for giving us support and for letting us study, though, like, we are in a place that girls are not really, like, give opportunity to study. So for letting us study in such a situation, and I thank for them. And with this, I conclude my speech. Thank you. Singh, মোৰ দেউতাৰ নাম অখিল সিং হয়। মই নিজৰ স্কুলিংটো হলি ক্ৰছ দি কৰিছিলোঁ তাত, আৰু তাৰ পাৰ্চেণ্টেজ আছিলে 90.16। তাত চবতে লেটাৰ আছিলে পাঁচটা। আৰু তাৰপিছত মই ইয়াত আহিলোঁ এইটো স্কুলত, য'ত এইটো ফেচিলিটি আছিলে ছায়েন্স ষ্ট্ৰীমৰ। আগততো নাছিলে, আমাৰ বেটছৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে। তাত এইটো হেল্প হৈছে আমাক, আমি ইয়াতে পঢ়িছোঁ। আৰু ইয়াত আমি বহুত ভাল টিচাৰ পাইছিলোঁ। গোটেই টিচাৰে আমাক হেল্প কৰিছিলে। তাৰপিছত মই বহুত থেংকফুল আছোঁ। আৰু আমাৰ প্ৰিন্সিপাল ছাৰে আৰু হেল্প কৰিছিলে। এইটো আমাৰ স্কুলত কিবা যদি নাথাকে, আনি দিয়ে। আৰু তাৰপিছত আমাক মানে ভালদৰে ট্ৰিট কৰিছে। তুমি কিমান ছাবজেক্টত লেটাৰ আনিছা আৰু কি কি ছাবজেক্টত লেটাৰ পাইছা? এইটো মই এতিয়া তিনিটাত আনিছোঁ, alternative English, maths আৰু কেমেষ্ট্ৰি। তাৰপাছত তুমি ইষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ এইটো দুটাৰ ভিতৰত টপ ফ'ৰ ৰেংকত আছা। গতিকে তুমি এইটো মানে তাৰ কিবা তুমি কাক দিব খোজা তুমি মানে? মোৰ নিজৰ স্কুল আৰু মোৰ পেৰেণ্টছক দিব বিচাৰিছোঁ। স্কুলৰ মানে গোটেই টিচাৰক হেল্প কৰিছে। আৰু ঘৰত মোৰ দেউতা, মা, দাদা, গোটেই মোক হেল্প কৰিছিলে এক্সাম টাইমত। এতিয়া তুমি ইয়াত এইটো ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰৰ পৰা আছা আৰু ন, ইয়াত আহিছা মানে এডমিশ্যন লৈছা, ইয়াৰ আগতো হলি ক্ৰছত আছিলা আৰু ন? তেতিয়াহ'লে তুমি মেনটো হাৰ্ড ৱৰ্ক আছে আৰু ঘৰত কৰিছোঁ মই। এতিয়া তুমি তেওঁলোকক মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে হাৰ্ড ৱৰ্ক কৰিব আৰু এফৰ্ট দিব নিজৰ এইটো বহুত হেল্পফুল হ'ব। তাৰপিছত এইকেইটাই হেল্প হ'ব আমাৰ পিছত এক্সাম টাইমত। তাৰপিছত এইটো নোটছ বনাব লাগে, নিজে দি নোটছ বনাব লাগে। আৰু বুকছটো এটা বুকছে প্ৰিফাৰ কৰিব লাগে, মেক্সিমাম বুকছত এইটো জাম্প মাৰিব নালাগে, এনেকৈ কৰিব আৰু। তুমি ইমানখিনি নিজৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰি ডেইলি বেচিছ। হয়, মানে যে ডেইলিটো পঢ়িব লাগে আৰু এইটো মানে উইকলি ৰিভিজন দিব লাগিব। যদি ৰিভিজন নিদিয়ে বেয়া হ'ব। ডেইলি ঘৰত এইটো চেল্ফ ষ্টাডি কৰিব লাগে, ৰিভিজন কৰিব লাগে। মেক্সিমাম টাইমছটো স্কুলত যায়, স্কুলতো পঢ়িব লাগে আৰু ঘৰততো ৰিভিজন দিবই লাগে। আৰু চেল্ফ দিয়া, ছেম ডে দিয়া কামকেইটা ছেম ডে কৰিব লাগে। এইটো thank you ক'ব ভাবিছোঁ এতিয়া। আৰু তেওঁ যদি নাথাকিলে হয়, মোৰ এইটো পাৰ্চেণ্টেজ নাথাকিলে হয়। আৰু এইটোৱে। Thanks. Singh, মোৰ দেউতাৰ নাম অখিল সিং হয়। মই নিজৰ স্কুলিংটো হলি ক্ৰছ দি কৰিছিলোঁ। তাত আৰু মোৰ তাৰ পাৰ্চেণ্টেজ আছিলে 90.16। তাত চবতে লেটাৰ আছিলে পাঁচটা। আৰু তাৰপিছত মই ইয়াত আহিলোঁ এইটো স্কুলত, য'ত এইটো ফেচিলিটি আছিলে ছায়েন্স ষ্ট্ৰীমৰ। আগততো নাছিলে, আমাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে, আমাৰ বেচৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে। তাত এইটো হেল্প হৈছে আমাক, আমি ইয়াতে পঢ়িছোঁ। আৰু ইয়াত আমি বহুত ভাল টিচাৰ পাইছিলোঁ। গোটেই টিচাৰে আমাক হেল্প কৰিছিলে। তাৰপিছত মই বহুত থেংকফুল আছোঁ। আৰু আমাৰ প্ৰিন্সিপাল ছাৰে আৰু হেল্প কৰিছিলে। এইটো আমাৰ স্কুলত কিবা যদি নাথাকে, সি আনি দিয়ে। আৰু তাৰপিছত আমাক মানে ভালদৰে ট্ৰিট কৰিছিলে। তুমি কিমান ছাবজেক্টত লেটাৰ আনিছা আৰু কি কি ছাবজেক্টত লেটাৰ পাইছা? এইটো মই এতিয়া তিনিটাত আনিছোঁ, alternative English, maths আৰু কেমেষ্ট্ৰি। তাৰপাছত তুমি ইষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ এইটো দুটাৰ ভিতৰত টপ ফ'ৰ ৰেংকত আছা। গতিকে তুমি এইটো মানে তাৰ কিবা তুমি কাক দিব খোজা তুমি মানে? মোৰ নিজৰ স্কুল আৰু Terangpi, lapen nelimen Larsim Terangpi, lapen nelipei amen Rupa Rongpipi, lapen nelipo amen Rajan Terang. Neli Pakali Senior Higher Secondary School pensi HS chepass un-edetlo as a first batch. As a first batch lapen science stream pen lo, science stream lake neli kedong un ke lake 85.8%. Lapen five subjects along letter. La-an kedongdun mane la as a girls along pen district topper lake ne first ke ne picture kangtung ke lake schools atum aphan. Schools aphan la infrastructure ta ho, facilities ta ho, nangkepi apot ne choro pik ama teachers atum aphan ta lo, lapen principal sir atum aphan ta lo. Anke lapen netum science along practical pusitame netum aphan kaduri ave, lapen netum apor pen klemlong lapen something ta netum klemlong rap, chemistry along non, biology along non, physics along non. Lapen nelitum dak teachers atum an ta mesen kethan, maths ta lo, physics ta lo, la maths pu Yadav sir lo, lapen English along la Saha sir, anke biology along la Jirbon Miss, lapen latum ta kethan mesen, lapen neli ning arong lo la ason keme teacher kelong apot. Lapen nangli la non? Nangkepi angtung ke hard work nangji, lapen ako teachers atum pima kaningje, mane pima guidance kepi follow dunver nangji. Lapen consistency ke nangpo charli along ke. Consistency le ave pote thangta ave nang. Ma khali motivation thor han chot han ke. Lasi consistency daily nang 100% data complete un-e pusitame 10% mat khali nang show up nangpo lapen consistent, be consistent nang chot. School, Bakulia English Medium Higher Secondary School. Myself, my Wakil Singh, and parent of Amit Kumar Singh. প্ৰথমতে মই ভাবিছিলোঁ যে বাহিৰত ল'ৰাটোক দিম। মেট্ৰিকত যেতিয়া 90.16 পাৰ্চেণ্টেজ পাইছিল হলি ক্ৰছৰ পৰা, ভাবিছিলোঁ বাহিৰত দিম, কিন্তু দেখিলোঁ নহয়, আমাৰ স্কুলৰ এটমছফিয়াৰটো আৰু প্ৰথম বেচ মানে বাৰৰ বাবে ছায়েন্স ষ্ট্ৰীম খুলিছিল, গতিকে মই ইয়াতে ভাবিলোঁ মানে ইয়াতে দিম। আৰু প্ৰথম বেচটো আমি জানো চবতে ভাল হয় আৰু চব স্কুলত হাৰ্ড লেবাৰ কৰিব, কিন্তু মই ইমান ভবা নাই যে ইমান হাৰ্ড লেবাৰ ইয়াত কৰিব ছাৰসকলে। আমাৰ আশাতকৈ মানে বেছি কৰিছে। ভাল কৰিছে। আৰু ল'ৰাটো মানে ভবা নাছিলোঁ মই ইমান পাৰ্চেণ্ট পাব বুলি, কিন্তু পাইছে, ভাল লাগিছে। কিন্তু তথাপিও সি মানে ছেটিছফাইড নহয়। আকৌ মই দুটা ছাবজেক্ট মই মানে ৰিচেক পঠাইছোঁ। মানে আৰু স্কুল ষ্টাফৰ পৰা মই মানে সদায় মানে কোঅৰ্ডিনেশ্যন ময়ো ৰাখিছিলোঁ, যোগাযোগ মানে বাই ফোনে হওক, আৰু তেওঁলোকে যিমান ছাপোৰ্ট কৰিছিল, সেইটো কাৰণে এই ৰিজাল্টটো হ'ল বুলি মানে আশা কৰোঁ। আৰু আমাৰ প্ৰিন্সিপাল ছাৰক মই ধন্যবাদ দিম, তেওঁ প্ৰথমবাৰৰ পৰা, প্ৰথম ফাৰ্ষ্ট মানে স্কুল খুলি আৰু প্ৰথমতে যে ছায়েন্স লেব আনিলে আৰু কিমান কষ্ট কৰিলে, সেইটো মানে তেওঁক মানে বহুত thank দিছোঁ। তেওঁ বহুত ভাল কাম কৰিছে মানে। ল'ৰা ছোৱালীৰ প্ৰতি তেওঁৰ মানে আগ্ৰহ আছে। Chotlo lapen dak high school, English High School, High Secondary English High School ladak pini Volongkom Aji along neli sopi dak pensi high secondary pass, Karbi Anglong, East Karbi Anglong pen number isi pusi, science stream abang number isi pusi chotlo sir atum aphanta lapen dak teacher kethan atum mesen ajoine lapen background ladak mesen ajoine si neli sopi la-an angdeng ledunlo, lasi chotlo lapen ning karonglo lapen pini dak school osomar atum an sitame non aphi kedun atum an sitame lason athak result mesen abang aphansi the English High School aphan ke pinilo akhalo, ahirjume pilo si arnam ahirjume ansi padole thot nang lapensi ansi pathek pare nang anuttin ta, parents sitame osomar aphan ke pacharli ke kenangsotlo. Kaita ili khiyar un ver nangji, osomar aphan ke porhi ma porhihe ma, lapen ke kaita pini khiyar un ver nangpo osomar aphan ta nangsi kecharli ma teacher atum bisi kethan ma, osomar aphan bor-i nangpo lapen ke apei apo alam charju nangpo, teacher alam ta charju nangpo, lapen alangtum mobile ot sitame mobile sitame pangkre vision si nangpo kecharli bisi koi jur nangpo. Mobile ot ong de monit atum ke pin thek e, lasi mobile ot ot nangji sitame kecharli abang bisi koi jur nangpo. Lapen ke dak English High School student non first second year atum an sitame moning an si result keme, non som result keme van aphansi. Lo, chorolo nanglitum ladak nangkahumri apot. Nelitum ladak Bokolia English Medium Higher Secondary School kadokave tebok het arat atum aphan mathalo. La Rukasen College det ke ba Government College det ke admission ke pilap un-e HS first year atum aphan sitame. Labangso aphuthak pen dak local nelitum kachinghon Madhuram Lekthe sir EM akehai alangli lapen danglok. Ilitum SMDC member alanglitum pen chingvai chingsai si. Si Bokolia along sitame higher secondary kangpu kenangsot, labangso kangpu along pen nangchedon si nelitum arts lapen science stream hini ta ingpu-iklo. Labangso ingpu pondet pen labangso angthek rat kachepaduk angthek aning kehang ateng pen nelitum along kemesen kemesen a parents atum student nangtoidunlo mate lo kecharli nangtoidunlo, nangtoidun pen kechengsi apharman nelitum science along bang phokep ra isi admission pilonglo lapen arts along bang 94 student abang ke nelitum admission pilonglo, labangso kipi along pen sitame nelitum la first batch lo, lasi nelitum first batch bonta kechengsi a batch ke Karkok Higher Secondary School under si nelitum student ke tagging dun nangkoklo. Lasi labangso tagging dun nangkok amatsi nelitum a student abang hoi certificate ke Karkok amen pensi vangpo sitame osomar ke daksi charlilo. Alanglitum la EM sir atum pen nanglok, alanglitum aning kehang ateng pen dak physics punon chemistry putame laboratory dak botany, biology aphan sitame laboratory pinchong ponlo, labangso laboratory ateng pen osomar atum charli ponlonglo, charli ponsi practical ta nelitum a science stream a teacher atum punon arts atum sitame mesen pen chepaduk ponsi non labangso pining aningkan along SF Division 2 labangso HS a result asatlang angthek keklang along pen 94 arts student along pen 94 sitame pass ponlonglo, lasi 100% si damlo, labangso along pen nelitum along first division along ke bang 18, second along ke bang 59, third along ke bang 17 lake arts along lo, lapen science stream along ke bang 51 pi pen inut a-oso abang practical asatlang nangtokdunde bonsitame halaso oso abang ke a theory along abang ke second division si kelong, lasi pining alangli sitame pass ponpo pusi ning thelo. Labangso along pen bang 51 ketok along pen bang 50 ke pass ponlonglo, 98% lo, first division abang bang 19 lapen la second along bang 30, third along abang inut long ponlo. Labangso along pensi nelitum along puthot la star along, star mark kelong along science along ke bang kethom dolo, arts along inut dolo. Labangso along pensi nelitum aphi result angthek kadokave lang-et klang-et aphi pen thek ponlonglo je science stream along abang West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong along abang ke topper student abang ke nelitum along student Larsim Terangpi alanglisi amen klangdunlo. Lasi pini sitame nelitum archo ponlonglo, chehok ponlonglo lapen sopinso angbong science along sitame Amit Kumar Singh alangli la West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong along pen topper 4 position along dunsi nelitum chehok ponlonglo. Lasi pini arni sitame kadokave student atum alanglitum kachepaduk lapen a parents atum kachepaduk lapen nelitum a teacher atum la lo thanbang atum chepaduk ajoine si pini arni an la-ansi mesen angthek rat angno chepatheklong pon nelitum ahin sitame chehok ponlonglo lapen student atum aphan sitame non kevangjilang la non kecharlibom aklim osomar atum alanglitum aphan sitame kevangjilang ni an ke me ponsenji aphansi nelitum ta kebor-i ponlo lapen alanglitum anta bor-i ponpo lapen Lasi choruri un-e nanglitum sitame labangso alam abitung abang ilitum Karbi Anglong ason ason lo kecharli kepaphidun hup along sitame non ason angthek kepaklang ponlongpo. Mane district along ason topar kedun long puke ilitum Volongkom Aji mate Bokolia along sitame ilitum kadokave aphanta tebok tere arat pen danglok kadokave na porhaidun nangpacharlidun a-parents atum aphanta choruri un-e lapen administration ahin punon, inspector of school aphan punon lapen Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang sir pen danglok Madhuram Lekthe sir alanglitum aphanta rup pon nangji, la-ansi pini nanglitum aphan ke pachini pon thek cholo. Lasi labangso kethan pon pen ilitum kevangji along sitame ansose paphrang pon un-unji lapen bor-i pon bompo pusi.